Matay fuin rakwawat watakam apat wicharwana. Nukanangam upanyirsingan no cari dia mingaran si halutam mamiring na ubari ni Yesu. Maniring do lam suinam. Ala ni manak takasiyowani wutawura ni miruamavi. Amuru naikati muyata yamapi varisu yamapi rukaba vari. Ucina wakwak na ni yuaniam upanyirsingan na mingaran so halutam tunimu sa umabakus nukakto na mingaran so vedipu. Ungaran numabakusam si halotia. Masangib siyuania mariaknya. Dukatuni nakawan so katanud na dubawi no kakto na. Amuriwo ni panuwi na ni halote so tau no kananga amrakap siyuania kangidan niya dupamumtengan. Amuriwo nak man na siya ni halote siyuania wakwakun. Ami kanyari na arwatawu. Taipan cida siyuania panuyunuyuan na so ciring niya mataduto. Araruno cina tarak na tau ni halotem maganamu anak na mabakus ni halotia. Do tangayno ni panuyun na tau. Ikakranyi halotewu ganam na. Maniyang rana si halote do maganama mabaksam. No amin so amin mujakanam. Tsaka, taituro ko jimu. Iko ngodo nyaus nano inanawo anak na. Amuriwo ni pancen nano wuwuno ni manaktaka siyuani apangayindo kakanana itur mujakin. Makarawanam di rana tenenga manakna kamu panjisirnganang. Do kanimapan man mana suciring na do tangayin no ni panuyun na tao. Amuriwo tunaranam ya piyayiso amin na dya iturja. Makarawanam mapaangan na sutawa mangido pamumtengana muto do na ni yuani. Kapag inara na siya do kakanana ituludo anak ni halotia. Harapan no mavakusuram ituro na di inana. Umacinanaw di yuaniam mangida pingsanan u kataw-taw ni yuani. Kangidara na mapakakasasya. Mirat tatengam mangira na sira mancinya di Yesu. Mamiring na ni Yesu kanimawak-wak na ni yuaniam. Umabang do warangya kanumacinanaw dya. Aku marududang. Akavivu na mangido kabuan no tao. Katan ganda no arwatawam umalam sira apudu pici jana umunut ja. Makaran siya sudupamsan nam macita na arwataw. Sunikarilawan na nira. Amuriwo ni wakwakan na do ing nandano mingan na tao. Masirim ranam maisya umacina na o di Yesu. Maniring siram ya timang prana. Ya bupado diyaw tawa yami bari. Sututan na nuvi sira kangida manarang sukan daduji. Maniring si Yesu tsaka. Dinyo nuvuya sira, pantan kamu siya sukananda. Maniring siya umacina na udyam, ya lima kamyempo akanu ya dua kamu, uyam yan jaman dudya. Maniring siya suam, inyi kamu. Makarawanam ipancina sira utawa, amlis na do katamtamkan. Akam na so, alim makamyempawa kanu adwa kamu. Akatangaran na suanit asumari na jamata duto. Akakcik na so mempawa ituldo macina na udya.
akabunong darana siya do arwataw. Suy kami mindarana ni kumana mabsuy. Pisinsin munda na utdadam, nipno daw adwaso ikarwa kayala. Bilang nutawa ni kumanam kakalimanarano sira. Hamdi pani pabilang sira umabakasa kanukanakan. Kumapusuryam ipancinaranan ni Yesu macinanaw dia. Sumakido barang ya mangido katubangan nanu rakwa mibab nangarano. Tika na taytay dinu arwatawam mavivua mangido tukun aminuri. Maapranam amyan padudang. Amarayra na barang ido pamsana. Ikungudo sangurenda. Amuriwo ikaligaligan no barangi. Do kasangur dasya. Tudadya dagdagranam amyen siya sudurakwa mi bubnangaranum. Amanguno nga mi pangidu macinanawudya. Macita dano macinanawudya aw malamduranumam ikanyawi da. Manirang siram anitukwan da manyariyam lululus. Manirang siya sudiram jikamuan nyari tayakan. Manirang sipitam mupanyirsingan. No si Yesukam pancanyakan akalamku durano mamangijimu. Manirang si Yesuam sidya. Makaranam gumcin sipitado barangya kalam na durano ma mi pangiji Yesu. Amma cita nawu umaupawungam turanan nyawi. Tudajing nedam amlululu saman sini Yesu dukarap nasya. Makaranam janji miyagari si Yesua mangi kumat katsya. Manirangam yati liki pa ununod mo. Tamu jimi yan yakin. Iko nga umupi karwan sununod mo. Ya jimi yan yakin. Rumagpitra na sirado barang yam irikang narana upagpag. Umachikawang di Yesua macina na udyam iraralidara na si Yesu. Manirang siram naman anuyungan ni mua anak niya mataduto. Makarano sirado katuvangan nurakwa mibab nangaranumam mangyid sirado kuni sala. Masingkada si Yesu nu arwata ududangam manuvi sirasu tawa mangi mapikatwa tu Yesu mikingi ngana taudo manwanung nunga ili akang idaniradu tangay ni Yesu. Tanu si wuri pa ipakapinandado ayub ni Yesu. Tau minando ayub ni Yesu atawam tudapyara na sira.